السلام عليكم, bienvenue في le monde de la biologie. J'espère que tout le monde va bien. Donc, راح نبداو le premier chapitre تاع notre premier module concernant la première vidéo في ma chaîne, l'embryologie ولا la biologie animale اللي هي علم الأجنة. La définition de l'embryologie, نبداو بسم الله. Définition. L'embryologie, c'est la science qui étudie le développement de l'embryon depuis la fécondation de l'œuf jusqu'à la naissance d'un petit être vivant. Ça veut dire, l'embryologie ولا علم الأجنة, c'est la science ولا العلم اللي يدرس le développement de l'embryon ولا le zygote ولا le fœtus اللي هو الجنين depuis la fécondation من الإلقاح jusqu'à la naissance d'un petit être vivant حتى يولي عندنا un petit être vivant. Le deuxième titre, c'est les types de l'embryologie. On a trois types d'embryologie. On a l'embryologie descriptive, c'est l'étude des étapes de développement selon une chronologie. Ça veut dire تتبع تاع l'embryon. Par exemple, chez l'être vivant ولا عند الانسان, la femme كي تكون enceinte واش دير؟ تروح chaque 2 ولا 3 mois دير écho على كرشها ولا échographie. واش معناها؟ باش تعرف le développement تاع l'embryon, est-ce que راهو يكبر, est-ce que non, est-ce que راهو يتنفس, est-ce que مازال حي. C'est ça l'embryologie descriptive ولا الوصفيه. Deuxième des choses, l'embryologie causale ولا نسموها expérimentale يعني تجريبيه. L'étude des mécanismes de développement de son déterminisme au niveau cellulaire. واش معناها le mécanisme de développement au niveau cellulaire؟ يعني par exemple في la fécondation par vitro ولا التلقيح الاصطناعي لازم نبقاو ندرسو في الخلايا, est-ce que راهم bien, est-ce que راهم يتجددوا. هذه هي يعني الدراسة الخلوية. La tératologie, c'est l'étude des maladies génétiques ولا l'étude des problèmes anomalies de l'embryon يعني les problèmes génétiques. واش معناها les anomalies؟ Les anomalies هما الطفرات الوراثية. La tératologie هو العلم اللي يدرس les maladies والطفرات الوراثية. Troisième titre, la reproduction. On distingue deux types de reproduction. عندنا زوج les types de reproduction. عندنا asexuée اللي هي لا جنسية و sexuée اللي هي جنسية. Première des choses, نبداو بال asexuée. C'est la reproduction sans intervention des gamètes يعني reproduction بدون تدخل الأمشاج. On a quatre. On a la scissiparité ولا la division binaire chez les bactéries. Par exemple, نحكمو boîte à Pétri نخلوها pendant نديرو فيها un échantillon de bactéries ولا وحده من les bactéries وحده نخلوها 24 heures. Après هذيك ال 24 heures نصيبو مستعمره تاع bactéries ولا colonie de bactéries. هذه هي la scissiparité ولا la division binaire. عندنا par bourgeonnement تبرعم. Par exemple, نحكمو دوده تاع الارض نقصوها دير تبرعم. Par régénération ولا التجدد الخلوي, la parthénogenèse. C'est quoi la parthénogenèse؟ La parthénogenèse, l'ovule se développe sans avoir subi une fécondation par une reproduction monoparentale يعني تطور تاع الجنين à partir d'un seul parent. Par exemple, chez les abeilles, واش عندنا؟ عندنا deux types de reproduction, sexuée من بعد نهضروا عليها et asexuée اللي هي la parthénogenèse. كي ما يكونش كاين le mâle عند les abeilles ولا النحل يكونوا كاينين juste les femelles, واش يمدوا؟ يمدوا des œufs non fécondés. هذوك les œufs non fécondés, pardon, كي يكبروا واش يولوا؟ يولوا un mâle. هذه هي la parthénogenèse sans intervention, sans avoir subi fécondation par une reproduction monoparentale. واش معناها mono؟ يعني parent واحد ما نسحقوش زوج. Donc نكملو la deuxième partie, la reproduction sexuée. C'est la fusion des deux gamètes, mâle plus femelle, la naissance d'un ou plusieurs individus. واش معناها؟ La fusion هي التلاقي بين مشيجين ذكري وانثوي اللي يمدلنا plusieurs individus ولا اعضاء، ماشي اعضاء جديده، essentiel individu، كائنات جديده. Les étapes principales de l'embryologie. On a des étapes. وشنو هما هذو les étapes؟ Première des choses, l'ontogénèse. C'est un ensemble des étapes qui permettent à un zygote ولا embryon ولا fœtus d'aboutir à un être adulte. L'ontogénèse هما المراحل اللي يخلو un zygote ولا un fœtus ولا un embryon يولي un adulte ولا كائن كامل. La première étape هذه normalement وحدها، هذه هي هذه. La première étape شنو هي؟ عندنا la fécondation. La fécondation, c'est quoi la fécondation؟ Rencontre des deux gamètes, mâle et femelle, qui se conduit à un zygote. Segmentation. Série des mitoses successives qui conduit à un blastula. La segmentation هي مجموعة des mitoses، يعني التضاعف الخلوي، successives متتالية اللي تمدلنا un blastula. Gastrulation, migration des cellules ولا هجرة الخلايا. Neurulation, mise en place de tube neural ولا تشكل les nerfs ولا الأعصاب. Organogénèse, mise en place des organes ولا تشكل الأعضاء. هذو هما les étapes: fécondation, puis segmentation, puis gastrulation, puis neurulation et dernièrement organogénèse. La segmentation, œuf fécondé واش تمدنا؟ تمدنا gastrulation. La gastrulation, blastula. واش تمدنا؟ Organogénèse. في l'organogénèse تولي عندنا le tube neural ولا neurulation, puis يولي adulte. La deuxième partie, c'est la fécondation. On a deux types de fécondation. J'espère que bien. On a la fécondation externe اللي هي الخارجية. La définition: les gamètes sont libérés à l'extérieur des voies génitales. Ils se rencontrent dans l'eau. Par exemple, في الخارجية ولا externe ولا التلقيح الخارجي، واش معناها؟ واحد يحط les œufs تاعو ولا البيض تاعو، واش يجي؟ يجي le mâle يلقح هذاك البيض، يعني يكون تلقيح خارجي sans intervention des voies génitales. Par exemple, les poissons ou les oursins. Deuxième des choses, interne ولا داخلية. La rencontre des deux gamètes dans le voie génitale femelle. Exemple, les reptiles et les mammifères. يعني التلاقي تاع بويضة ونطفة في la voie génitale femelle. Exemple, عند les reptiles تصرا وعند les mammifères. On a aussi deux définitions لازم نعرفوهم. Gonochorisme, le sexe est porté par des individus différents. يعني كي يكونوا les individus, par exemple chez l'homme عندنا mâle et femelle, l'homme est un gonochorie. Les gonochorismes, le sexe est porté par des individus différents ولا مختلفين. L'hermaphrodite, c'est le contraire des gonochorismes. Un individu hermaphrodite peut produire les deux gamètes, mâle et femelle. La suite de la fécondation. Il existe deux types de développement. On a des espèces ovipares pondent des œufs. Les œufs se développent à l'intérieur de femelles. ولا البيض يتطور في داخل la femelle. عندنا des espèces vivipares. Le zygote se développe à l'intérieur de la mère.